أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kinadtalu-talu na mauna a sundalu na u barang bu kaya atawa na mauna a tau na kaya. Kagina nia ba a manga tau na paganay na nia ba i pegkuntran tanu. Nia ba i bangambusen tanu. Nia ba i bangarasen tanu. Saguna na sia i pemutan bagi sa panun i kapamagay. Kagina su bagaras sa lekanin, bangambus sa lekanin, sian-sian saguna ba magambus sia. Pupus a makaya. Pupus nia a kada na kaya. Na kauma i Ramadan na ibamandu sa kapamagayun na ya bun di pedtalima sa kapamagayun na su manga tau a bagingaden sa penggira. Na kena bibitiala i nantu a mauma i 27 na ipagpagasi maya ba sa pagkasayranan sa 12 ka munisipyu. Subhanallah. Nia sa lekitanu ika-13, daki makaukit a nia sa da piyawa na. Pedtitimbaka i buneg sa buneg dari sona ya tabia normal i kinarasa. Subhanallah. Makalidu sa ginawa. Panun ba i kasampay tanu sa kahanda tanu, paidu bun i nasampay ka balen, di bun pakatindeg sa mapia, enduken, gaproblema bun su manga kamal tanu, panun i kapamagayun tanu, na unsanan tanu bun sa apia su manga kumander, tabia makasapul, tabia sian saguna ba magimakaya. Da den muna kaya i nia a gabun. Makadtalu aku menem sa maya ba na sakit i mawa. Da den problema. Ya importante pakaimaman ka unta mawa. Kagina kami tu, pinasengaw ku ba i sakit a ginawa ku antu ka nakambalingan i panakusama. Nia kena ku kita Mijaya. Area na manga sakakayu. Amaika ilain tanu i Mijaya. Ilay nu kapakengal i trak, karapi na nakapagukit a trak. Nia sa Dulawan. Nia kunu bun a malingeti. Sakup i taman na Gensan. Kaulingan antu ba Rajah Buayan, Datu Pian, Cotabato Province. Nakasiparit Gensan, mimbaluy a city. Marbil, sakup a Datu Pian. Ya nin ngala na Kiluran Datu Pian Cotabato. Namba i ngala na Kiluran na. Ugira ginawa i Kiluran ka sinambian sa Corona. Nawa ka menem lu, mimbaluy na city. Matiman den i sakup a Datu Pian a city den saguna langun. Nia tu den sa Tacurong. Paganay na Pamasang, Datu Pian Cotabato. Ginawa su Pamasang ka sinambian sa Tacurong. Kagina endu kaawai langun a tanda na Muslim lu kanu naago nian kanu kingetan. City i Gensan. City i Marbil, wata na Datu Pian. City i Tacurong, wata na Datu Pian. Datu Pian saguna, ala city, okay. City ku kamu. Ari nia aku pabantangan paman kagina aku di kapamesan sa mitiala. Aden aku na ya kalima ku tau na pakatito su. Ilay tanu bun i Datu Pian a. Apia di aku papimbalingan, importante kate. Ya importante na su manga pegkusia a duat, mamagayun. Kagina kaped i nia ba a pakaangga. Endu na kalakel i nia manga taw a papedsabuten, aden manga taw mapia su kapendakwah, aden pun kaped nengka a pendakwah, pagitungen nin bun, kapanilatilan nin su kaped nin a pendakwah, lindung ka sa Allah. Di ka ilay na matag ka, madakel den i nia a manga taw a nasisita pendakwah, ngintu ka seka, di ka pendakwah, di ka makatutu ku madakel a taw, nia pan muli a fitnah nengka pan su taw a pendakwah. Batia i Quran. 185 ka surah. 85 ka ayat, 185 ka ayat sa Suratul Baqarah. Nia pidtalu nu Allah, شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس. Ulan-ulan Ramadan i initulun su Quran. Nia maana nin, uman mauma i Ramadan, anniversary na Quran. Ugaid na ya pakaisa, aden manga kamal. U ya makauma sa dalepan nin i manga sinataw na ya kunutan bagilay, ya kunutan bagalaw na su kamal. Ugaid na amaingka mauma su Ramadan, ilayn tanu kun ba ngin buntal u kamal kanu kadsasaripa nin kanu kinauma nu Ramadan. Ha, babatang aku. U ya ku nakauma sia i senator. Nia nakauma na Ramadan, asal Quran. Kabisyo. Basta ka matangani na. Kabisyo, di ra bisyo. Kagina aden kanu manga kamal, tabia makasapulu tabia, ya mabagel i karispitu nin kanu kamal, apia pan kapir bun, umin kanu ulan-ulan u Ramadan. Pero kun ba, o kena ba nia. Ngin pan? Amaingka anniversary na dalepa milyun i penggastun na kamal. Ugaid na amaingka mauma su anniversary na Quran na mabundut i penggastun na kamal. Amaingka mauma i anniversary na dalepa na apia da katagan nin na magumbalen a pakaragian kanu inged, inunta na entu ba i kadsabapan a kapedtiuban nu Allah. Aden antu na mumbal sa may manga mutia, manga babay pinagkaraw, mutia na naraka. Apia su ipedsadka kanu manga babay antu a pakanaraka, di kami magkelepeng sa idsadka sa kami amaingka mauma su ulan-ulan u Ramadan. Kena ku ya kapedtalu sa di pakasian wa. Ugaid na di nu menem ged papenggelam sa kami i sekanu bun a kamal i beusak kanu manga taw a mikataw kanu agama. Aden antu na ya pan pakaragian nu kamal. Amaingka mauma i anniversary na dalepa, dikena babay antu i papegkaraw nian. Ka aden antu pagabungan nian pan sa apia manga bakla na papegkuntisan kanu. Maka itu nia sa ginawa. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن. Ulan-ulan nu Ramadan i kinatulun kanu Quran. Enduken ka initulun su Quran? هدى للناس. Ipedtutuyu ku manga taw. Apia nia menem makapanutuwa ku manga taw, nagkafitnah. Ilay na i kinadtalu nu Allah, هدى للناس, ipedtutuyu ku manga taw. Da babilin nu manga ulama tanu, da babilin nu manga ustad tanu a grupu, apia entain i bagimbita lun, amaingka nasisita su agama, makalu sian, na ya sia problema, aden antu na endaw makabawang su ustad, bagumbayan sa bikiala, mana laki a nanggula. Laki a nanggula. Kena ku makalidu rani sa manga freedom, inipamagerunga. Di nu mapagkutabenan ku di nu mapalidu kasi sa gira freedom. Dami na amin a pasminta saya. Ya bu kata pamitaw sa entu ba kapegkuun pendakwa. Kagina matag a pendakwa da nin kasabut i هدى للناس. Quran na ipedtutu ku manga taw. Dikena entain a grupu i ipedtutu lun, langun na taw, apia Yahudi, apia Kristian, apia datu, apia sultan, apia tanegkun. Kena ku makalidu lu sa manga MNLF. Ya menem pidtalu sii sa giled na MNLF. Subhanallah. Bu aku makalingked lu sa Camp Siongco, manga sundalu, apia pagkangabali-quarter nin kapedtagalu, kapedtagalu bun den. Gapasangan ta den i siwan tapon. Ka ya menem pidtalu sii sa giled di nu pedsaligi ka S2. Kagina da nin kasabuti i Qur'an na hudan linnas. Ipedtutulu. Amaika batian ka i Suratul Isra, ika-9 ka ayat, pidtalu nu Allah, "Inna hadzal Qur'ana yahdi lillati hiya aqwam." Apia endaw kasingan na Qur'an i pedtutulu ku manga taw. Dikena ya pedtutulu i Muslim bu, dikena ya pedtutulu i manga mu'min. Langun na taw, Muslim ka sa kena ka Muslim. Tutulu ka i namba a manga taw. Amaika imbaiten ka ustad, lu ka, kagina pinangagian ka su Qur'an. Amaika bakante su oras, bakagaga su oras, angay ka entu ba, enduken? Uman ka sa gay a mauli, da nin kadtalu su Qur'an. Seka i bu gegen nu Allahu Ta'ala kanu apuy sa naraka. Nia na problema. Aden a tori aku na makalitu sii sa manga politician na kami sii sa gila ustad si kuana. U di kena bu nia kuana na ganganga kurun sa nia. Ka matutu a pedtalun ku nia endaw menem i ustad na may sundalu sii sa gila. U nia na pila ginawa. Agama na lagi. Ulan-ulan na Ramadan, palinganan kami ni Ramadan na. Ulan-ulan na Qur'an. U da bu makatulun i Qur'an na buket i katamanan ka. Ka guna makatulun i Qur'an na hudan linnas, ipedtutulu ku manga taw, ka u da bu makatulun i Qur'an na iped tanu taring, ka apia nakatulun i Qur'an, sabap sa di pembangagian, gataring tanu pamun sa. Ka ya den ustu na gumi Ramadan, kakalimua tanu, katawan ka i kagkalimua, namba i kaped a kadsabapan na kakuan ka kanu surga na Allah. Ugaid, sanden sa kapamagukat tanu, sanden sa di tanu kapamagayun. Mapayag su hadis ni Aisyah radhiyallahu ta'ala anha. Ngin a pedtalu nin, tig nin ar-rahim mu'allaqatun bil 'arsh. Su kagkakalimua na nakadeteng sekanin sa Arsh. Fataqul, sa ya pedtalu nu entu ba a limu, man wasalani wasalahullah. Entain i taw a pedsusumpatan nin su kagkakalimua, pedsusumpatan nu Allah su simba nin a iludep nin sa surga. Wa man qata'ani qata'ahullah. Entain i taw a tebpeden nin su kagkakalimua, tebpeden nu Allah su langun na simba nin sa da pedtaliman nu Allah. Na ngin i amaika di ta pagayun, masla na dusa. Na ngin i nengka u dikena raku bu pagayun ka minatay nengka i kaped nengka. Imputo sa guna. Aden antu a ya kaped antu kapamagayun sabap sa di baguten su Ramadan, a ya ibaginti, ya ipembakuna na Ramadan na di sawa. Batian sa Suratul Baqarah, ika-123 ka ayat. Amay man ka makabatia. U di ku makabatia, duit. Kagina amaika mamantangataw, langun na nia ba na limu na nia sa urup a masigitan, ya menem i uras nin sa ka-Facebook nin kumin sa kabatia nin sa Qur'an. Amaika matian sa Facebook, pakay sa puno na takawa malibutan. Nia kami i pamanu na agama, makageran ka, kapedtulun ka, pugi ka su Allah. Alhamdulillahilladzi ahyana ba'da ma amatana. Ngintu ka pebpugi ka, kagina maswerte ka. Ka marakel i manga taw na medtulug na makageran. Di na miritsu sa kinapatay. Seka, maswerte ka, ka endaw den i kinageram nengka a di pan ka pinambibiag ka pun. Saguna di maitu makabati. Endaw den i kinageram, na lobat i sipi ku. Si Magic Boom. Aden antu a kena pan pakuan aku. Kena na ipa-charge. Ka aden antu a apia ba mabuntul den i bilas nin na mid-selfie bun. Madaling araw na. Da makagkapia ya tabia tuntulen tanu i pantuan nu Qur'an tanu. Da makagkapia, da maka-solve sa problema tanu. Ya tabia tuntulen su Qur'an. Kagina nia ba Ramadan, ya ayyuhalladzina amanu, kutiba alaikumus siyamu kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Suratul Baqarah, ika-183 ka ayat. Hay manga taw a mangimbenal, pimbaliwatanan ku sa kapuasa, mamun su nauna sa lekanu, enduken, la'allakum tattaqun, endu kanu kagilek kanu Allah. Gilek. Endu ka gilek i nasisita. Apia endaw ka makaandaw na kasisita ka sa kanu taqwa. Taqwa. Labi-labi den i kamal ka nakasisita sa taqwa. Amaika da taqwa na kamal na ya lekanin na kapangwa. Amaika ka kamal tabia. Amaika ilay ka i kamal saguna tabia wa, tabia tu, kamawatan ka i Cotabato. Mabun su kadtalu ku, kamal saguna tabia wa, pero mana perempuan dia. Kamal saguna mana ilmu na ba. Katalingkuran, kawanan diwang isa bu i katalu tinu, amaika talinggi. Kesa kanu menem sa mailay tanu nia kapamagadu na. Kanu menem ku may eleksyon, Barangay Kupitan. Kapitan. Aku na kalimatan. Amaika ipamagimatay tanu menem nia ba. Kabulun na. Ipamagimatay tanu menem nia ba. October. Kapitan. Pakatika ka magimatay. Kapitan bu i nan. Pidsambi nengka i kakapitan nengka anan sa satiman a umul atawa ka dua timan a umul asal na di ka gaawa sa kanu kamal. Di nengka den katawan. Apia nan bu mana kapitan a kena gay mapia ba kikineg. I mana na kapitan. Maudtut i kagerami kagina kapitan. Ngintu ka kapitan? Kagina magabi na da silan tulug kani-kanis. Ka nagumbung si kapitan, silan ki Tres, sa tig nin, Tres. Rhyme scheme, kailangan mana yung may double meaning. Double meaning. Na i resulta, malamag na kapitan, ya kinaselepas nan na kupitan. Kagina entu ba su manga kamal a da taqwa, ya aden kagina kapangwa. Problema. Mesekan ka menem saguna. Di tu guma na ayuda, inisekan bu menem sa nametimbak bu menem i manga taw penggihad-penggihad. Penggihad versus penggihad. Da nengka den kanggi sa tabang su manga taw a pebpuasa. Linunsanan ka pan, pinambakuit ka pan silan. Aden manga taw a nakambakuit, apia nilan kinadsaw na da nilan mantuan. Da bun kinabuka nilan na da mantuan. Sabap bu entu ba kanu manga taw a pamagagawas nilan sa kabalian silan. Ka nia menem i nakakira kinadsinapang a. U nakadsinapang i mulu a, piso, 45 ka man. Pedsugur anan sa pamagetan a. U di ged kaklaro i namba i piso anan, pungapungan nilan. Asal na ged, palitian ku tanu i piso. Kena, pedsugur taman, asal na kena. Na nia pamagetan a. Ugaid amaika ya makineg i sir, Migkagaru i sundalu, aw sibu idtu intu ba i pedsandal nin. Panun ba i kagkapia tu amay ka maya ba? Ya pan magadat i sakakayu sa Ramadan. Apia su manga taw a nagingasa mu kiya, di na da nilan pagarati su ulan-ulan u Ramadan. Makalidu niya sa ginawa. Madayon ka man niya sa kaimaw. Maya di ka pagubag. Ka di ka pagubag. Ka di ka pagubag. Madakel i manga taw na makatarawih. Madakel i manga taw na madakel su kinapuasa nilan. Madakel i manga taw na makajur. Madakel i manga taw da silan makabuka. Ka di nilan panggeramen i gurutang nilan. Sabap sa kapapatayan anan kanu area nu manga taw a pamedsimba kanu Allah. Panun ba i magbuat ka? Katawan ka i kapupuasa. Ngin i sikretu kapupuasa ka? Ka isa na endu nengka makua su taqwa, gilek kanu Allah. Enduken, amengka makadakel i gilek sa Allah. Sia ku pamusungan tanu, inibasa nu Allah. Namba i kalepas tanu kanu mapasang a manggula. Amengka miskinan ka, na namba i kakua nengka sa rizki, sabap sa kanu gilek, binabi nu Allah sa Suratut Talaq, ikadua ka ayat, "Wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib." Amengka kagilekan ka, malepas kanu sa langun a mapasang a manggula, rizkian ku pan sekanu sa di nu magkira-kira intu ba. Antu ba niya, para sa miskin antu ku naman. Di segan sa guna i kamiskin tanu. Apia su kinaman a ginawa tanu a banggihad. A namba i makatabang salkitanu, namba i makasai salkitanu. Saguna na sian-sian saguna di pamakan. Na entain den saguna i kaangkigan na manggiginawa tanu? Da den kaangkigan na manggiginawa tanu ya tabia na makin siken ka den kanu kaisa-isa nu Allah. Siken ka den kanu Allah. Kagina su Allah i edtabang salka. Su Allah i edtabang salka. Asal mambu ka saben-sabenal kagilekan ka kanu Allah. Na mayu magilek putusan i kagilekan. Sa nia ba Ramadan, tanu i kapuasa. Endaw i kaselepas nan, telu timan i pakumbukan sa. Ya, muna na sama sa na papuasa ka. Ngin, ikaisa na buka ka, inum ka. Ikadua, kan ka. Ikatelu, mapakay su kaluma. Endaw pan san, papuasa ka. Apia sia na marepis nan, papuasa ka. Ka ya bu antu pakumbukan, baginum ka bu, pegkan ka bu, enggu su kaluma. Ugaid na nasama pan san na papuasa ka. Ngin, papuasa ka i lima. Di ka mapapangumbir kanu iniharam Allah. Papuasa ka i ai nengka, di ka mapayako kanu iniharam Allah. Papuasa ka su mata nengka. Di ka ged pagilay na iniharam Allah. Tangila. Kuyang-kuyang ampa i kapedsaun sa. Ha? Maraku manjabi na be kalingin, tagtag-tag man makakin ka sa. Ya masya a papuasa ka dila. Papuasa ka dila nan. Enduken, manuta bu na dila nan, kabinasa i dila mu na siman ka sa Allah. Katawan ka i kakritikal a dila, marakel a benal i manga taw na minanggu sabap sa dila nengka a midsaksi ka inunta kena benal. Katawan ka i dila, marakel a benal i manga taw na kapapagukag sabap sa kanu dila. Marakel i manga taw a minatay sabap sa kaledsik a dila. Ilay nu paman. Taman sa apia su lawas nengka a pedsimba na mabinasa na dila. Guna ba na nengka simba na lima, binasa na dila. Guna ina i bangeru, tig nin, ku bangen kena ku inenggana. Nabinasa na dila su pinggula na lima. Na ilay ka ba i kamapia i kinabetad a masa niya. Inisasagkanan sa lupa. Kagina kritikal. Binaga sa ipen. Kadelikado. Kanu pan di makabinasa i dila ka sia ini butari. Saya tahu kiri paasi na. Na ilay ka ba i dila, isa sa apakabinasa. Pinakajaniba. Ngin a pagayunan nian? Tig a dila a ngipun, amaingka edtalu aku na mbegkag ka. Di ku mabaes i pedtalun ku amaingka tikup ka. Tig a dila a ngipun a uway. Uman ka edtalu na mbegkag ka. Ugaid mambu tig a ngipun amaingka kuman aku, da ka pedtalu. Karena itu betul. Na di bun munut sa katu i dila. Kagina nin pegkan na pemarites. Besi, di ku entu besi. Lagid i resulta, sabap sa di pagpalitungan su dila, karena pagkasaranian su ngipun. Pegkan su ngipun, pedtebteb, pedtalu ka penggeteb, i resulta, aden antu a kunama. Nasakit. Tig a nia man nia ka na. Kami na nga sa na kay misi ati iya ko ibat sa akin si kuan. Kaya ang pinakamapia. Dila nengka na papalalayun ka mapatanum sa Allah. Papuasa ka pa i dila nengka, tenam pa i kamaritesan. Upama ka kagaga nengka i kaplibak nengka, katawan nengka i pendusa ka, ngintu ka di nengka magaga i katarem nengka sa Allah, inunta entu i pakagkatan sa ika sa kalupan ka sa surga. Iya nin matika i kapaganaraka. Kagina kami entu na mauma i lur intu. Uriten aku su pamagamulaya tanu. Mamama aku bun temapil sa duktura nia. Kagina umengka ya dili nin ilmu na lekanin na ya katayakin tabu. Di ba, babantangan ku. Kagina sakit, tayu, kurmun ya kanu rana pas. Pangeni nian ustad, ang ini peman kati mo man ang karawi. Anu, benal. Namaya ustad, ang ina pasar kati ku ra. Mena ku man namanya sa. Na tig ku grade 6. Tig ku grade pabalikia, medi, na tig ku grade 3. Tig ku grade 3, sa grade 6, babata. Tig ku namanya sa ko, na tig ku di ka pabalikia sa grade 3, hindi. Na di ku madali ni ikil, kagina di man malikia. Ugaid na ya importante sia, indua tanu sa Allah. Kagina su dua nu manga taw a mapuasa, insya Allah, pedtaliman nu Allah. Ya tanu indua su manga kamal tanu, makapamagayun den sia. Ikadua, makapamagayun den su manga taw a mamanjihad. Ikatelu, su manga lukes tanu a lu sa lingkab a kubur, paudep ka ren ya Allah sian. Kagina uman magabi na aden pablibri nu Allah kanu manga taw a mamatay. Walillahi utaqa'u minan nar. Uman magabi, pakalibri sabap sa kabarakatan Ramadan. Di ka ren panarakan sabap sa kabarakatan Ramadan. Ya Allah, ama ku, ina ku, minatay ren sian, pablibri ka bun saguna a magabi, ya mangka bu si ama ku, si ina ku, sa makalibri sian, sa di ka ren sian mapaudep. Ya mangka intu ba. Saguna na pairu den na sama sa puasa. Na nia gustu entengan a rama kapegan sia na pegan. Sa nangkan sa di ka binawi sa waktu ini dan kenal. Ikarua, na pakitun ku sa mapipuasa tu. Maitu sa bitiala ni doktora tu. Na aden pan manga taw. Aden antu amengka magandang pedservis na pembuka. Katigin ago na setan. Ya nin maana na tagu sa itungan ka i setan na tanago. Upama ka ilay tu ina. Na apia da bun Ramadan na marakel i nia setan na bangago nian i budget. Setan miramba. Jadi manga setan bun ina. Dikena endu bu mangago i setan ka Ramadan. Mas marakel pa i setan a nia bangago amengka kena timpu na Ramadan. Na Maya nia bu su namamagayun tanu langun. Labi-labi den su manga tagapeda tanu a pendakwa, mamagayun tanu, mipalikarakel na i manga sakakay, manisita pasabutan silan sa agama, di den ustu saguna ka di tanu pan mamagayun, di ustu saguna ka endadawaya tanu, i sabap i marakel pan i nia a papedsabutan, di ka den ka manga sakakay, apia sekitanu manga Bangsamoro marakel pan sa lekitanu i nasabutan tanu. Karena kemayu makadtalu aku sa timawa. Di ba? Na mana bu kakuitang. Makauli aku sa walay, karena antu makatuyud. Makauli aku amaingka ya ku kele manga wata ku mangutu. Enduken amaingka pabantangan tanu, mas malu i uras ku sia sa marakel a taw kumin sa uras ku sa pamilya. Asal na pakasabut ku su manga taw sa agama. Na aden antu, malu i uras ku sia kanu marakel a taw, paidu kun i malitiyaya. Kauma na bu, ka ya muna nia ba na limu ba nia sa masgit ba nia, mamalitiyaya taw den tanan sa agama, insya Allah, magan sumigay i datu piang ba nia, ugaid di pakasigay i datu piang ba nia, enduken, apia su pamanggihan na sian-sian saguna pembubungan nia. Kadtalu ku nia ba, daway na ku. Aman sa datu panggileken aku sa imatay. Kena sa nia ku tagilkan. Tuga daki kicili. Sia ku minukiti ka tagilkan ta. Ugaid amaingka mauma menem na datu. Ya bu importante na pagapasen nengka i sia ka matay kanu kasuguan nu Allah. Nia paikihan ku sa. Kagina di tanu makatimbaka nia manga garung. Nia si saran. Di tanu sia makatimbaka. Ya tanu jihad saguna kadtalu sa Allah. Kaya na tig u Nabi na afdalul jihad qaulul haq inda sultan. Pinakamapia a jihad kadtalu sa Allah. Sa di nengka katawan i jihad sa manga taw i itu sa. Dapat matay ka nian, tinimbak ka, minatay ka masagil. Dapat. Okay? Ragon ka sa ginawa, di makagaw sa 40 na tundug na tundug sa hadapan sa Allah. Duta bun pagkira. Makauma kayu, mamatay ka sa tinggi. Kagina sakataw a taw a pakasurga, satiman bu a limu, maingit ka. Kaisa a limu sa taw a pakasurga, papagkaluman sa pitu a bidadari. Na, 70, ya nin kapia i kupas. Kena mana nia sa dunia. Tapi aku, pagkupas sa ipuntay, kapangan. Pagkupas buri-buri. Kapamay na mu nia, tabiya ku, tabiya ku, tabiya ku. Aden antu a duta umabaw sa mamut, amaingka bagu ka pangginawa. Gaga-3 months, gabuing-buing ka na lotion enggu manga perfume. Ugaid u pagkatua, gabuing-buing ka na Omega. Wassalamualaikum warahmatullahi.